Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi susason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste haphang niya, ragdi kuthum kwrwng. 76005. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi uklok uklok. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiye, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok nungno, tungjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Tini Mongia kami Nobojoy Reang para o Nunachhora Village Committee hatai beremo thangwi ri kutung bagwi laikha Twi Sporting Club ni phaisingtwi. Thanai bisio simnani Mwswndwi Khor kami o 50 nukhungno bakjakha tei taklai bisio borok 65 nukhungno bakjakha. Pantwi Sporting Club ni President Subhas Debbarma, Secretary Chiru Kumar Debbarma, Advisory Chairman Chandrakanta Murasing, Advisor Omordeep Debbarma, teibo phaiwi chubachu rilaikha Pantwi Sporting Club ni member rok. Hor dibor dibor khai berai laio, ha, drug rok chalaio. Hinkhe chwng aborokno motamuti sokborno bwkhak thang tongo. Aboni pasapasi chwng hakchal amchai rogo bo a drug ni against o bwchanani bagwi chwng borokno hojak khlaina bagwi ongkhorjak. Hambai. Tini o jaga phailaiwi tam tam activities khlaikha, tam tam bakjakha oro pararokni lukurokni hamkraini bagwi tam tam khlaikha. O, hambai. Chwng tini Pantwi Sporting Society Agartala ni wngwi o Nobojoy Reang kami, obo wngkha hatai berem Mungya kami amchaio kwlaio. Hinkhe o jaga chwng tini ri chum bishes khaiwi ri kutung oroni 65 family no bakha ebong chwng phai nuk phaikha obo belai no interior area ebong o jagani bororok lekha pora hinkhe bibinno orthonoitik bepar separ onek ukologo kwlaijak. Hinkhe chwng tini oro je phai sokphaimani abo mane ekdom khub thik somoyono phai sokphaikha hinmano ebong chwng borokno ri chum tabuk baknani chengkha, tabuk ri chum bakmung choli tongo. Emne to o kami o sudu ri chum bai simi borokni hamkrai wngya. Bwskang talo bunti hai khe nokni nasikmung, bunti hai khe chubamung teibo tongnai omoni slai. Chwng oro nukha kwbangma cherai tongo, 6 bosor hoite 14 bosorni bisingo, ha, kebo kebo school yakarjak, kebo kebo school o tongo, hinkhe je school yakarjak rokno chwng saka, borokno teisa school o bhorti wngdi hinwi, tei guardian rokno saka, 6 bosor wngmani logi logino bisi 6 wngmani logi logino school o tlangnani. Oro tongo Mungia kami hostel kaisa TTAADC ni. A jagao borok 6 bosor wngma logi logino class 1 o thangwi bhorti wngwi thon ebong hostel ni facility nahar thon hinwi chwng borokno tini kok biti rikha. Aboni pasapasi chini TTAADC ni headquarter Khumulwngo Khumpui Academy tei Khumpui Academy Annex hinwi school tongo. A jagao sepsap nahar bainani bagwi March masni 31 tarik ni bisingo jogajog khaidi hinwi chwng borokno kok biti rikha. Pasapasi oro kisi songkok borokni thani khobor mankha, oro bo haino drug ni kisisa nobar sipkha, abono mwthakrani bagwi amchaini lukurokno chwng kok biti rikha. Emne nwng nasimung tam tong, mane omono twi o drugs ni o je nobar sipsai to phaimani, omono twi norok tamo step naharlaini, amo kunu uansukma da? Chwng aboni bagwi puila chwng step nahakha Agartala ni Astabol panthorono. A jaga Swami Vivekananda Stadium hwn kaisa tongo. A jaga kwbangma somajni hamya chaya bororok kuthum laio, ebong chwng a jaga thangwi thwngrung thwngmarok chengkha, football tei badminton amtwirok kwbangma chengkha. Aboni phole tamo wngkha a jaga je somaj ruhirok tongmarok kwmai thangbaikha. Hwnkhe chwng aro nukha aboni bisingo chini borok bo tongo, jesa buma bupha oro hoite rang ri horo, bwsa tamo khe pori tongkha, borok khobor nahaiya, hinkhe. Lama kwrwi da? Lama le tongo ko. Apni song tini oro phaiwi kamirokni bagwi tamo tamo khlai laikha, plus wngkha bwskango bwntwi hai khe norok teibo chubachu rwlainai, amo twi tamo kok sanai? Au, norok media no belai kheno hambai ma rio. Chwng bai baksa oro phaiwi chini program no cover khlaimani bagwi. Tini chwng oro kutung ri tai kamchwlwi, kutai, akorok, khotlongrok baknani bagwi phaimani. Obo simi ya chini Pantwi Sporting Society tai o kami amchaini bororok bai koklam salaiwi borokni hamkari hamharini bechebo bobo hai teibo chwng develop khlaiman chini kami amchaini lukurokno. O koklam bo salaikha, romdi sak hamno twi hojak tongnani tai rwngni bechebo hojak tongnani tai phekma manwi chaya tongnani obono bobo hai khe yakagwi tongwi man. Obono rwgwi bo chwng koklam salaikha. Mo ri bakmani hinkhe chwng jotono to khulugwi maya, jeswk chwng goniwi tukha borokni oroni adongrok chwngno sama twino tukha. Phiyaba chini asol kok hwnkha hwnkhe chwng bobo hai khe bwskangni lamabo chwng agogwi thangnani, bobo hai khe chini kami amchaini lukurokno develop khlai man. Obono kaisa chini naharmung Pantwi Sporting Society ni. Chwng khela dulani pasapasi, chwng baithang sak ham tongnani pasapasi, buinobo sak ham tongnani bagwi o hayungo je phaimani chini naharmungo chwng sogwinani bagwi jottono kaham kwrwngkhai tongthun, kaham kwrwngkhai develop wngwi tongthun, chamung kaham manwi tongthun, nwngmung kaham manwi tongthun, o kok bitirok rinani bagwino chwng oro phai. Bwskango chwng teibo chwng program khlainai. Ri chum bakmano wngthun, health camp wngthun, tai sak ham wngthun, tai bebak phaisingtwi hojak tongmung bechebo bo chwng saktharnai, obo hai samung khai thangnai. Chini adong song jottoni chubachu baino chwng jehetu baithang muchungwi samung tangnai motha ba, chwng obo hai chwng sakni baithangno simi naiyai buini hamkrai nainani bagwino chini society achai. Hambai. Sari kaham, tini je ri bakmani, ri yapharmani je kuthum laima, aroni je achukthang chairman, aroni nongni kamini chairman. Hwnkhe chini Pantwi Sporting Society ni ang jani bung thalia, Pantwi Sporting Society ni chini chairman, secretary, advisory committee ni honorable members, hwnkhe chini Pantwi Sporting Society ni teibo je active member rok, norok kamini takhuk bukhuk rok, okra chakra rok, chwng ang kok o chwng sathai je Puila ani kha kaham lajadi norok, norok bai ang bo kamini no borok, norok haino kamini borok. Naikhe to norokni chwng ekta chini gari nukhe no chwng naithokjago. Chini yaphang yarung, chini je bosong tongwi phaimani gari nok. Tabuk gari kwrwi kha, onek jaga kwrwi kha. Kintu kami kami o tongnani khe busuk tong kosto abo. Twi kwrwi, hor kwrwi, hintwi, charan kwrwi, nungna kwrwi, busuk kosto kha. Chwng kisa kheno potro potrika mano, nini malaria phone, amtwi phone, hai phone, hai phone, hai ruk suk yakarya. Kamio twi kaham manya, twisani twi rok mano. Hingke ei je aboni bisingo chwng tabuk naising phai tongo, kisa chuk de norok bai, oi je halokni kok sai thangkha chini chairman Subhash Debbarma, je chwng nok khungsani borok tongmani se. Swkango chwng nok khungsani chwng raja, rajani chwng 184 jon raja nok khungsani borok. Chwng raja je swi kang thangmani rajmala o swijak tongo abo. Chwng Poncho Tripura chini nok khungsani hwnmano abo. Poncho Tripura, Puran Tripura, Desi Tripura, Riyang, Jomatia, Nuatia, pasta je nok khungsani ongkhorwi phaimani abo. Hwnkhe chwng takhuk bukhuk bai malainani hinwi kamio chini takhuk bukhuk bai malainani hinwi phaimani. Abo khub dan dokhina kwbangma kisu haiya. Norok khub tong kosto tong chwng sai mano. Chwng je mantwi rwi tangnai norokno. Tei to kok kaham kaham sai khna rwkha. Hwnkhe aswkno je o lekha porani kok chwng bwskang agulna hwnkhe lekha pora sara kono goti kwrwi jatwi ayek chwng nana nangthung chini baksa baksa tabuk nesa tesa abo to kami rogo tabuk onek socheton wngkha. Jate abo chini borok rok khoti khlaiya twi. Chini tong swkangni simi chini nango abo. Chini bisi brum brumni haino taklaibo khatung khajakhai chwng ayang Nunasorani Nobojoy Riyangpara o, amo elaka khai Mungia kami elaka o, hathai beramo chwng taklaibo bisi brum brumni haino ri bagnan thalai tongo. Tei chini o ri bakthani, phanthani, joto chini members tei executive members rokno, joto chubanai rokno chwng belai belai kheno hambai ma rio. Chwng sebani haibo, sebani hai taklaibo, chwng taklai thangwi tongo ri baknani. Chwng aro thangwi no teibo nuknai, hinkhe chwng ri bakma rok teibo nokno awai khainai. Hinkhe chini Khumpui channel nobo chwng belai belai khe hambai yapharo. Tei chini joto chubachu khainai, joto members, executive members, tei joto je chubanai rok jotono belai belai khe hambai. Emni semano je bakmani taklai amoni slai da bakjaknai na? Tei taklai amoni slai bakjaknai, semano khe chwng nai simna phaisingni wngko Dosgoria o bagwi laimani. Hingke mo bai chwng 5-6 bosor wngkha, chwng bisi brum brum baglai tongo hai khe. Emne semano bwswk family bakjakha, taklai bwswk family bakjaknai? 50 family bakjakha ayango, simna bising. Taklai 65 family no chwng bagwi nai. Already chwng kombol rok paikha, tei ri kaham kaham kisa jan jan nokni rok tuli laikha. Hingke je chini ri riphaibai nai chubachu khainai rokno bo belai belai khe hambai. Emne apne song tini o kamio phaiwi lukurokni hamkraini bagwi tamo tamo khlai laikha, tei bwskango bumtwi hai khe norok hamkraini bagwi tamo tamo step nahalainai. Om bai to norok kamio tini amswk hai khe ri bakmani, ri kutung bakmani, amswk bai khe to wngya kho o kamini hamkrai. Amtwi tamo kok sanai? Belai belai kheno hambai. Chwng chini nai tongnai Khumpui TV no. Chwng o kamio phai Nobojoy Riyang kami hino bono. Nunasora elakani Mungia kami block ni under o. Chwng oro phai nuk phaikha, bora chini je borok rok belai kheno twi ni crisis, tei bithi bwrai ni crisis hino. Ri khe to borok chwng drop wng thango, kintu chwng ri riphaikha, tini kombol rok riphaikha, hingke jan jani nokni ri kaham kaham no sai tubulaikha. Hingke bongno chwng riphaimani belai kheno kha tongthokka, tei borok bai je oro bongni tongmung chamung halok bolaiwi belai kheno chwng tini kha tongthok laikha. Hingke chwng ulo bongno teibo mankha khe chwng twi rok chuba phainai, tei health camp khai bithi bwrai rok chuba phainai, aborok hingke bongno chwng chini oro education ni kormokorta rok Khumulwng ni PO sir tongo, tei Khumpui Academy ni principal tongo, bono kok kwcharkha, Norok jokhon porina jora wngkhaino Mungia kami bongni tongjaknai hostel tongo, aro pori mano hinwi kwcharkha, bongno priority rijaknai. Tei Khumpui Academy bo aro thakai bo bongni priority rijaknai, karon bongmo jotono besaba jaga abaino bono swkang priority rina nango. Hingke chwng je aroni PO saheb ba principal saheb borok je kok kwchar kha, aboni bagwi belai kheno kha tongthok. Tei chwng kha khaio, chini state government tei ADC government bo oro lama rok chwng je lama twi phailaikha, a lama rok belai kheno hamya, watwi jora khe chwng gari gura phai se manya, hingke abono dakti dakti, tamni hin abono lama swnamna wngthung tei current ni connection rok bo rina wngthung, abono chwng chini koimung, chini Pantwi society ni wngwi tei chini joto Pantwi Sporting ni society ni je kormokorta rok ba members rok chwng belai belai khe hambai rio, chwngno mo chubachu khai sahajyo khaima twi. Ang aswk kok salia, belai belai khe hambai chini media person Khumpui no bo tei TV nai tongnai joto adong songno belai belai khe hambai. কেন্দ্র রাজ্যের যোজনা পাইতে না আর ভাবনা, সব প্রকল্পের সুবিধা পাইবা হাতে হাতে। মেলা শিবিরে আসবে সময় মতে, জনগণের উন্নয়নে মাঠে এখন প্রশাসন। হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন। জেলায় জেলায় মেলা হবে, হবে ক্যাম্প শিবির, সরকারি সব সুবিধার থাকবে হাতায় ভিড়। আধার কার্ড বা প্যান কিংবা কিষাণ কার্ড, বাকি যা আরো আছে মনে রাখেন স্যার, সব সুবিধা দিতে এখন হাতের কাছে প্রশাসন। সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। মানুষের অধিকার ঘরে ঘরে আবার। আসছে সুখের দিন, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। প্রতি ব্লকে পঞ্চায়েতে গ্রাম পাহাড়ের উন্নয়ন। হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন।